ʻE Siasi, ko ʻetau fakataha eni, fakahoko ʻa e tangata ni pea mo e fefine ni, Fineasi Noa pea mo ʻAmelia Tonga Vavau Havea, ke mali māʻoniʻoni, tokonaki he ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻe hanga ai ʻe he tangata ʻo tukuange ʻa ʻene tamai pea mo ʻene faʻē, ka ne piki ki hono uaifi ko e kakano pē taha. Ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo fakahoko he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha tangata ke ne hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e fakataha ko ia. Ke tau lotu. Ko fē ʻo fofonga mei loto tatau ʻe ʻOtua ē. Ko eni ʻa e meʻa naʻa ke ʻuluaki fatufatu he fakatahataha ʻa ha tangata ʻo ʻomi ʻa e husepāniti mo e uaifi. Ka ko hono filo, filo fakalangi pē. Koeʻuhi he ʻikai lava he tangata ʻo vetevete ʻa e meʻa fakahoko he ʻOtua. Tāpuekina mai ʻemau kātoanga ni. Hāʻele mai ʻa e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakakakato ʻa e meʻa ʻoku feinga ki ai ha tangata. He ko e meʻa ko ia naʻe tokonaki pē he ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau hiva ʻi he 420 ʻa e himi. 420. Siʻi kolo ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua haʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki, naʻe ʻikai ko e fafanga pe faitoʻo mahaki, ka ko e kātoanga, ko e fai pē ʻo ha mali. Kole ke pulotu ʻe fakaʻēmeni mai. Te u kole ki he ongo meʻa mali, kae ʻumaʻā e kau fononga, ke mou meʻa hifo ka mou meʻaʻanga. Kae fai ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō ha lotu ʻo e kātoanga. Hono ʻikai mālie ʻa e ngāue naʻa ne fai, liliu ʻa e vai ke uaine ke fakatātāʻaki. He ko e tuʻutuʻuni ka fai lelei ʻa e mali, kuo kehe ʻa e moʻui, kuo uaine pē ʻa e vai. ʻOtua Māfimafi, ko Māfimafi ē, ʻoku longolongo ʻOtua, pea longolongo ʻEiki ʻo homau ʻaho. Koeʻuhi ko e foaki ʻa e ʻAfiona naʻe fai ʻia Sīsū Kalaisi, talu ai ʻemau tue mo ʻemau mavava. Ke tali ʻa e foaki taupotu taha mo e ʻofa lauloto taha ʻa e ʻAfiona. Kuo monūʻia ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea mau lave monū ai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mau fiefia ke fai e fakafetaʻi mo e tuku koloa ʻoliʻamau ai pē. Koeʻuhi ko e ngāue mai ho kelesi ke fakakakato ʻa e finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona naʻa ke fokotuʻutuʻu he kamataʻanga, ke mali ʻa e tangata mo e fefine ʻi he mali māʻoniʻoni, ke talateu mo fakahā ʻa e ʻofa ʻoku fai ʻi he feʻofaʻaki ʻo e mali. Ke pehē tofu pē ʻemau ʻofa atu ki he ʻAfiona. Pea mo ʻofa mai kiate kimautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻi heni e siasi, kae ʻumaʻā e ongo fāmili, kae ʻumaʻā e faifekau, pea pehē ki he ongo meʻa mali, ke fakamoʻoni he ʻaho ko eni ʻa e tuʻutuʻuni māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona naʻa ke fai he kamataʻanga. Ko ia ʻe tukuange ʻe he tangata ʻa ʻene tamai mo ʻene faʻē, kae piki ki hono uaifi, pea toki fakamāvae he mate. Ko e haʻihaʻi ʻo e palōmesi mo e fuakava mo e tukupā naʻe fokotuʻutuʻu pē ʻe he ʻAfiona ke pehē ʻa hono fai e mali ʻe he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOtua, ko ʻemau fakafetaʻi ia. Naʻe meʻa ʻa Sīsū ki he mali Kena Kāleli ke fakaʻilonga ʻa e mahuʻingaʻia ʻa e ʻAfiona ʻi he mali, naʻa ke liliu ai e vai ko e uaine. Ko e ʻuluaki mana ia. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia he ʻaho ko eni. ʻI hoko muʻa ʻa e fokotuʻutuʻu kuo fai mo e feʻofaʻaki kuo fai ʻe he tangata pea mo e fefine ni, ko e uaine fisifisimuʻa. Hoko mai ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona ʻo fakatahaʻi ʻa e ua ko e taha pē ʻi he ʻofa mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻafeitaulalo, tāpuekina e ngāue kuo mau fai ni. Tāpuekina e ongo meʻa mali, kae ʻumaʻā e ongo fāmili. Tāpuekina mo e faifekau mo e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Ko ʻemau fakahoko pē ʻa e ngāue naʻe tuʻutuʻuni pē ʻe he ʻAfiona. Ka fai e lelei e mali, kuo uaine pē ʻa e vai. ʻAfeitaulalo, ʻEiki ē, tāpuaki mai, tāpuaki mai, tāpuaki mai. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. folofola. Hili ko ia, kole ki he kau hiva, ke ma vavā lēsoni, meʻa ki lalo he taimi ko ia. Pea sikapa mo e meʻa ki ʻolunga ki he lau. Pea he kosipeli, ko e meʻa ia, ko e folofola ia ke charge ʻaki kimoua. Fai ʻaki ʻa hoʻomo kamata hoʻomo fononga. Mālō. Lēsoni lau, fai e kosipeli. Tohi ʻa Sione, 2 e vahe, te kamata lau mei he veesi ʻo tuku ki he 11. Sione vahe 2, ki he 11. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. ʻI hono tolu ʻo e ʻaho naʻe fai ha taʻane ʻi Kena ʻi Kāleli. Pea ko ia e faʻē ʻa Sīsū. Naʻe tala foki ʻa e taʻane kia Sīsū pea ki heʻene kau ako. ʻOku siʻi ʻa e uaine, pea lea kia Sīsū ʻene faʻē ʻo pehē, ʻOku ʻikai hanau uaine. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Fefine, ko e hā kuo teʻeki hoko mai hoku taimi? Pea lea ʻene faʻē ki he kau sevāniti, Neongo pe ko e hā ha meʻa te ne tala kiate kimoutolu, mou fai. Naʻe tuʻu ai ha ʻanga vai maka ʻe ono, ʻa ia naʻe tuku ai koeʻuhi ko e fakamaʻa faka-Siu. ʻE hao ai takitaha ha pate ʻe ua pe tolu. Folofola ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou fakafonu ai ʻa e ngaahi ʻanga vai na. Pea nau fakafonu ngutungutu ia. Pea ne pehē kiate kinautolu, Fakatau leva, pea ʻave ki he ʻeiki ʻo e kātoanga. Pea nau ʻave. Pea kamata ʻe he ʻeiki ʻo e kātoanga e vai kuo hoko ʻo uaine, ʻosi naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa e potu naʻe ʻomi mei ai, ka naʻe ʻilo pē ʻe he kau sevāniti, ʻa ia naʻa nau fakatau ʻa e vai. Ui ange ʻe he ʻeiki ʻo e kātoanga ʻa e ʻeiki taʻane, ʻo ne pehē ki ai, Ko e anga ʻo e tangata ke tomuʻa fokotuʻu ʻa e uaine lelei, pea ka konā ʻa e kakai, pea toki fokotuʻu ʻa e uaine ʻoku fakaangeange. Ka ko koe, ʻoku ke taʻofi ʻa e uaine lelei ki he taimi ni. Naʻe fai eni ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli, ko e ʻuluaki ʻo ʻene ngaahi mana, pea ne fakaeʻa ai hono lāngilangi, pea naʻe tui pīkitai ʻiate ia ʻene kau ako. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hiva, haleluia, ʻāmeni, ʻāmeni. Hiva, haleluia, ʻāmeni, ʻāmeni. Haleluia, māʻoniʻoni, māʻoniʻoni, haleluia, ʻāmeni. Ua lēsoni ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, 5 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he 22 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 27. ʻEfesō vahe 5, 22 ʻo e veesi ki hono 27. ʻA ia ʻoku pehē hono ʻEiki: ʻA e kau fefine, mou anganofo ki siʻomou ngaahi husepāniti, ʻo hangē ki he ʻEiki. Ko e husepāniti, ko e ʻulu ia ʻo e uaifi. Hangē foki ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. ʻIo, ko ia ia ko e fakamoʻui ʻo e sino. Ka neongo ia, ʻa e hangē ʻoku anganofo ʻa e siasi kia Kalaisi, ke pehē foki mo e kau fefine ki honau ngaahi husepāniti ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA e kau tangata, mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi, ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi ʻa e siasi, ʻo ne līʻoa ʻene ʻAfio koeʻuhi ko ia, koeʻuhi ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻaki ʻa e folofola, hili ʻene fufulu ia ʻi he pālotuʻanga ko ia ko e vai, koeʻuhi ke ne ʻomi ʻe ia ʻa e siasi kiate ia, ʻoku fetapatapaki, ʻo ʻoua naʻa ai hano ʻila pe feʻufeʻu, ha meʻa pehē ʻe taha, kae kehe, ke ne māʻoniʻoni mo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he fale tapu, tau te fua ai mo e kātoanga ko eni. Tapu ki he mami mo e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he fale matāpule. Tapu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, mo e kau faifekau kotoa pē, pehē kia Father Peters, mo e kāingalotu ʻo e Siasi ʻo e Katolika, ʻoku ʻunuʻunu mai ʻo fai e kātoanga ko eni. Tapu ki he ongo fahu kae ʻumaʻā e ongo ʻulumotuʻa. Pea tapu ki he ongo fāmili kotoa pē, pehē ki he siasi. Tapu ki he faihiva kae ʻumaʻā e kau hiva ʻakapei. Pea tapu ki he ongo meʻa mali ʻa e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e kau fononga. Tala atu te u fai ki tuʻa kae ʻatā ke fakamonū e koloa, toʻo ha koloa ke ʻunuaki ʻaki ʻa e nāunau mahuʻinga ko eni. Ko e ʻuluaki meʻa naʻe hanga he ʻOtua ʻo fatu, ko ʻene fatufatu ʻa e fāmili, naʻe ʻikai ke ne ʻuluaki fatu ha siasi. Ko e lau fakaʻenifakolosiā mo fakateolosia, ko ʻene meʻa ʻoku aka ki ai ʻa e nonofo kotoa pē, kotoa pē. Ka ʻilonga ʻoku maʻumaʻuluta ʻa e nonofo ʻa e husepāniti pea mo e uaifi, ʻE maʻumaʻuluta ʻa e nonofo ʻa e fāmili, pehē ki he kolo, pehē ki he fonua, pehē ki he puleʻanga, pehē ki he siasi. Ko e meʻa eni ʻoku faʻu ʻaki ʻa e nāunau fakaʻotua ʻa e ʻofa, kau hiva ʻAkapē Mālō e Hiva. Mou hanga ʻo talamai kiate kitautolu, ko e koloa mahuʻinga ʻo e moʻui, ko e ʻAkapē. He ko e meʻa eni naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻeke kia Sione, kia Pita, Saimone foha ʻo Sione, ke ʻofa ʻiate au, ko e fehuʻi fakaʻakapē ia ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe toʻo mai ai e pulupulu ʻo Sīsū ke hanga ʻe he kau sōtia ʻo vahevahe. Ka nau hanga hifo ki ai, ʻoku lalanga loa pē mei ʻolunga ki lalo, ʻikai ke nau ʻilo ʻoku kamata mei fē, pea ʻikai ke nau ʻilo pe ʻoku fakaʻosi ki fē, pea ʻikai ke nau lava ke nau hanga ʻo vetevete ʻa e pulupulu ko ia. Ko e ʻofa ia. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke ʻilo hono kamataʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻilo hono ngataʻanga. Ko e nāunau fakalangi ia. ʻOku lalanga mei ʻitāniti ki ʻitāniti. ʻOua naʻa ʻamanaki he tangata ko ʻene ʻunuʻunu mai ko eni ki he mali, poloʻuto e ʻofa. Teʻeki ai. ʻOku ʻikai poloʻuto e ʻofa ia. He ʻikai ke tau lava ʻo ʻosiki ʻa e ʻofa. Koeʻuhi ko e nāunau fakaʻotua ia. Ko e ʻunuʻunu mai ko eni ke lalanga ʻa e feʻofaʻaki. ʻOku ʻikai ke lava ia ke ʻosiki. Pea ko hono nāunau, hangē ko ia naʻa tau hanga ʻo fai ʻaki e ui, tapu e vete. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa ʻAositelēlia, ʻoku lau kilu, ʻi he 6 kilu ʻa e vete he taʻu kotoa pē, kotoa pē. ʻOmai ʻo promise, te u tauhi koe ʻo ke mate. Taʻu taha pē, taʻu ua pē kuo fiu. ʻOku teʻeki ke poto e ʻofa he fiu, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku fanauʻi he ʻofa, ʻoku ne fanauʻi e fakamolemole. Ka ha ʻofa ʻoku ʻikai ke ne fanauʻi fakamolemole, ʻoku ʻikai ke ne fanauʻi sevāniti, ʻoku ʻikai ko e ʻofa ia. Koloa ia mou ʻunuʻunu mai mo ia he ʻaho ni. Ke fatufatuʻaki hono fāmili. ʻE ʻi ai e kiʻi fānau ʻe tupu hake. Ka ko e koloa e fāmili ko e melino. Nau lea ʻaki mo e ʻaho naʻa tau fai ai ʻetau rehearsal. Ko e melino koeʻuhi ka tupu hake e kiʻi fānau, melino e ʻapi te nau lata e ʻapi. Ka hamu pē kau melino te nau lata pē nautolu e ʻapi. Ka hamu pē haka ia kau melino, te nau fefoki mai pē nautolu ki ʻapi. Nau pē nautolu ʻe, nau pē tau foki kia Mamu Tele. Koeʻuhi he ʻikai ke toe maʻu ha meʻa ke ifo ai mo he, ke ifo ai maʻu meʻatokoni. Ko e maʻu ia Mamu Tele. Ko e koloa ia mou ʻunuʻunu mai he ʻaho ni, ʻe Fineasi, kae ʻumaʻā Melia, ke lalanga. Ko e muʻaki meʻa mou hanga ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū. ʻIkai ko ha taha fakakolekole ʻa Sīsū. ʻOfa mai ʻa haʻu, ʻofa mai ʻa hāʻele mai ka. Tuʻu ʻa Nāsaleti, hē Selusalema, fai atu ki muʻa. ʻE tuʻu leva Kena toe mamaʻo ange mei Selusalema. Kiʻi kolo tukuʻuta. Naʻe afe e ʻEiki ʻo hāʻele ki ai. ʻE ʻi ai e ʻaho te mou feʻamokaki. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe faingataʻa. Ko e lea ʻoku fai ko eni ʻi he tohi Sēnesi, ʻi he vahe ʻuluaki ko e veesi 5 ʻoku talamai pea naʻe efiafi pea naʻe pongipongi. ʻE ʻi ai e ʻaho ia, mo e efiafi, sio muʻa ki he poʻuli, ʻosi hoʻo ʻamanaki, hanga ʻe he ʻOtua ʻo talamai ʻikai, te u liliu hoʻomo efiafi ki he pongipongi. Koloa mahuʻinga ʻoku hanga ʻo fakaafeʻi ʻa Sīsū. ʻIlo e taimi ʻoku poto ai e tangata, pole e tangata heʻene poto. ʻIlo mo e taimi ʻoku koloa ai e tangata, pole e tangata heʻene koloa. Lea ia he Saame 20, pole hoosi ni, pole saliote ni. Hai nui no fai te mata, ʻe ngata he huafa ʻo Sihova ʻa e meʻa te tau pole. Tau ʻoange ki he ʻOtua mo hanga tāpuaki. Ka te u lave pē ki he konga siʻisiʻi ko eni pea u hiki. ʻOku ʻikai ko e konga siʻisiʻi, ka ko e konga mahuʻinga. Ko e pehē ange ko ē ʻe Mele, ʻosi ʻenau uaine, pehē ange ʻe Sīsū, ko ho hā ʻo fefine, teʻeki hoko hoku taimi. Moʻoni pē ʻa Sīsū, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻiloʻi ka teʻeki hoko hono taimi. Ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e liliu ko eni, kapau naʻe teʻeki hoko hono taimi? Ko ʻene ʻeke ange ko ē ki he fefine pea talaange leva ʻe Mele. ʻIkai ke tali mai ʻe Mele kia Sīsū, talaange ʻe Mele ki he kau ngāue. Ko e hā pē ha meʻa te nau fai, te ne tala atu kiate kimoutolu mou fai. Ka hanga ia ʻe Mele ʻo talaange, ko e tui, ʻoku ou tui ʻaki ʻa koe Sīsū. ʻOku ʻikai ko e ʻunu atu ko eni, ko e fefine au naʻa hanga ʻo tuʻituʻia koe ʻi hoku manava, ʻikai. ʻOku ou ʻunu atu he ʻaho ni ʻoku ou tui kiate koe, ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Ha meʻa ʻoku ʻi ai e tui. Tauhi ia ʻa Mele. Tauhi ia ki he Fineʻasi tui. Te u fakaʻosi atu e meʻa ko eni. Fakaʻinoʻino fai ʻe Paula. Fefine fakaʻapaʻapa ki ho husepāniti. Ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku lea ʻaki ʻe Paula fakaʻapaʻapa, talamai ʻe Paula, sevāniti ki ho husepāniti. Lea ai mo ia ʻoku fehiʻa ai e toʻu tangata ko eni, toʻu tangata human rights. ʻIkai ke nau tali nautolu e lea ko ē. ʻIkai ke sevāniti ʻa e fefine ki hono husepāniti. ʻOku ʻikai ke ngata ʻa Paula. ʻOsi lava pē mo e lea ʻa Paula. Sevāniti, husepāniti, ʻofa ho uaifi. Ko ʻene talanoa ki he fefine ke hangē ko e ʻulu ʻa Sīsū ʻi he siasi, ʻoku pehē ʻa e nofo ʻa e husepāniti mo e uaifi. Ko ʻene tala ko ē ki he husepāniti ke ke ʻofa ho uaifi, hangē ko Sīsū mo e siasi. Naʻe hāʻele ʻa Sīsū ʻo sevāniti ʻo pekia koeʻuhi ko e siasi. Pea ko e koloa ʻo e nofo mali, hoʻomo fesevānitiʻaki. Ka toʻo e fesevānitiʻaki, mahino te mou takitaha ʻalu hono fou, ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemoleʻaki, ʻikai ke ʻi ai ha fekātakiʻaki. Ko e fekātakiʻaki, ko e fetokoniʻaki, pea mo e fesevānitiʻaki, ko e meʻa ia ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e fefakamolemoleʻaki, ko e meʻa ʻatautolu, ʻikai ke ʻi ai ha fakamolemoleʻaki ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Ko e fakamolemole pē ʻoku fai ko e vā ʻo e ʻOtua mo e tangata. Tauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻofa ia ʻe fakanimanima maʻa, ʻe takataka ʻolunga, ko e ʻofa ʻe ʻilo maʻu pē he tuʻunga ʻe sevāniti. Ko e meʻa ia ʻe mālohi ai hoʻomo loto fale. Tauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāpuekina mai kimoua ʻi he meʻa kotoa pē. Kole ke mou meʻa ʻi ʻolunga, kole ki he kau fononga, mou kātaki ʻo meʻa mai ki hoʻomou ngaahi meʻaʻanga. Kole atu ki he siasi mou kātaki ʻaki ʻetau hiva. ʻI he veesi pē ko eni, fakahili ia, pea ke fakaʻēmeni mai. Ko e fua tāpuaki ʻetau Tamai ia, ke hoko pē ʻa e mali ko e koto fiefia, ʻe hanga ʻo liʻaki ʻa e kāinga kotoa, kae piki ki he uaifi ko e mataʻikoloa. Kole siasi mou meʻa hifo. Siʻi kāinga, ka tau fakataha heni he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni, ke fakahoko ʻa e tangata ni mo e fefine ni ʻi he mali, ʻa ia ko ʻene nofo ʻoku molumalu, pea naʻe tuʻutuʻuni he taimi ʻo e kei haohaoa ʻa e tangata. Pea ko e fakatahataha ʻo e fuʻu misiteli ko ʻene nofo ʻa Kalaisi mo hono siasi, ʻoku hā ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali, he naʻe ʻi hono kātoanga ʻa Kalaisi, ʻo ne fakalāngilangiʻi ʻi heʻene fai ʻene ʻuluaki mana, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ke honoaki ai ʻe ha taha, pea ke fai ha mumunoa ʻo hangē ko e meʻa vaʻinga, ka ke fai tokanga, pea fai fakakaukau, pea he loto ʻapasia ki he ʻOtua. Ke ʻoua naʻa puli foki e ngaahi ʻuhinga ʻo e tuʻutuʻuni ko ia, ʻa ia ko e taʻofi ʻa e ʻauha ʻa hotau faʻahinga. Pea ke tupu akonekina ʻa e kakai ʻi he anga fakalotu, kae ʻumaʻā e meʻa tēpū, ke ʻi ai ha fetokoniʻaki ʻi heʻetau fononga ʻi māmani, ʻi he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Ko e meʻa ko ia ʻoku hoko ai ki heni ʻa e ongo kāinga ni, ko ia ka ʻi ai ha taha ʻoku ne ʻilo ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai ʻena mali, ke ne lea ange ki ai, pea ka ʻikai, ke ne longo pē ʻo taʻengata. ʻOku ou tapou atu kiate kimoua, ke mou manatu te mou tutuʻu he ʻaho fakamaau, pe ʻe hā ʻa e ngaahi meʻa ne fufū ʻi he loto, ko ia kapau ʻoku ʻilo hamou taha ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai hoʻomou mali, pea tauange mo koe, ke ne tala mai, he ke mou ʻilo pau ʻa e fehālaaki ʻa e folofola ʻo ha mali ʻoku ʻikai kau ai ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai totonu ʻena nonofo. Kātaki ʻeku fehuʻi. Fineasi Noa, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e fefine ni, ko ʻAmelia Tonga Vavau Havea, ko ho uaifi fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke ʻofa kiate ia, mo ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, pea ke tauhi ia ʻi hono mahaki mo ʻene moʻui lelei, pea te ke fulitua ki he fefine kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia pē lolotonga hoʻomo fakatou moʻui? Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Fiefia ʻa e siasi he fanongo mai ki ho leʻo. ʻE ʻAmelia Tonga Vavau Havea, ʻoku ke loto ke maʻu ʻa e tangata ni ko Fineasi Noa, ko ho husepāniti fakamaau, ke mo nonofo fakataha ʻi he fakamaau māʻoniʻoni ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua? Te ke talangofua kiate ia, mo ke tauhi ia, mo ke ʻofa kiate ia, pea ke fai fakaʻapaʻapa kiate ia, ʻo tauhi ia ʻi hono mahaki mo ʻene moʻui lelei, pea te ke fulitua ki he tangata kehe kotoa pē, ka ke nofo koe kiate ia lolotonga hoʻomo fakatou moʻui? Ko ho loto ia? Ko hoku loto ia. Ko hai e tangata ʻoku ne foaki ʻa e fefine ni ke nonofo mo e tangata ni? Fineasi Noa, ke angimui kiate au. Ko au Fineasi Noa. Ko au Fineasi Noa. ʻOku ou ʻomi koe ʻAmelia Tonga Vavau Havea. ʻOku ou ʻomi koe ʻAmelia Tonga Vavau Havea. Ko hoku uaifi fakamaau. Ko hoku uaifi fakamaau. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi koe. Te u ʻofa mo tauhi koe. Kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Angimui kiate au ʻAmelia. Ko au ʻAmelia Tonga Vavau Havea. Ko au ʻAmelia Tonga Vavau Havea. ʻOku ou ʻomi koe Fineasi Noa. ʻOku ou ʻomi koe Fineasi Noa. Mo hoku husepāniti fakamaau. Mo hoku husepāniti fakamaau. He ʻaho ni pea fai maʻu ai pē. He ʻaho ni ʻo fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he lelei mo e kovi. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he maʻumeʻa mo e masiva. ʻI he mahaki mo e moʻui. ʻI ʻI he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi mo talangofua kiate koe. Te u ʻofa mo tauhi mo talangofua kiate koe. Kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. Kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻO fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Tuku ia Maama. Mai Maama. Tuku ia. ʻIo, mahalo. Vete mai. Untie, untie. Ko e misiteli kotoa pē ʻoku ʻi ai hano fakaʻilonga, ʻoku ʻi ai hano meʻa hā mai, neongo ko e misiteli. Fufū he loto ʻo e ongo meʻa ni ʻa e feʻofaʻaki, ko e nāunau fakaʻotua, ʻoku ʻomi ʻa e ongo maama ni ke fakatahatahaʻaki ʻa e femoʻoniʻaki mo e feʻofaʻaki ʻoku toka ʻi honau loto. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ongo maama ko eni. ʻAi e maama ki he fānau koeʻuhi ke nau hanga ʻo ʻave ʻa e totonu ʻa e tamai. Mo e maama sila ke fakaʻilonga ʻaki ʻenau fekauʻaki pea mo e ʻAfiona. Maama ko eni, ke fai ʻaki e fakapapau ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ke afe ʻi taulalo, tokoni hona laumālie, ke fai moʻoni ʻa e maama ʻi he tuʻutuʻuni ʻo e feʻofaʻaki. Tali muʻa kimautolu pea mo e lotu, hake atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tangi mai kiate au Fineasi. Kamelia Tonga Vavaʻu Havea. Kamelia Tonga Vavaʻu Havea. ʻOku ou ʻai e maama ni. ʻOku ou ʻai e maama ni. Ke fakaʻilonga e kovinānite kuo ta fai. Fakaʻilonga e kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tangi mai kiate au, Kamelia. Fineasi Noa. Fineasi Noa. ʻOku ou ʻai e maama ni. ʻOku ou ʻai e maama ni. Ke fakaʻilonga e kovinānite kuo ta fai. Ke fakaʻilonga e kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo e Tamai. Mo e ʻAlo. Mo e ʻAlo. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko kinautolu fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. Ke meʻa ʻi he lea ʻa Fineasi Noa, mo ʻAmelia Tonga Vavaʻu Havea Noa, ke na nofo fakataha ʻi he mali māʻoniʻoni, ʻoku na fakapapauʻi ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua mo e kakai ni, ʻoku na fakamoʻoni ki ai ʻi heʻena fepukeʻaki hona nima. Ko ia ʻoku ou fakahā, ko e husepāniti mo e uaifi kinaua, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke feʻiloaki ʻa e husepāniti pea mo hono uaifi. Mālō. ʻUluaki lotu eni ʻa e fāmili. ʻOfa ke tāpuakiʻi mo fakamoʻui mo tauhi kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻOtua ko e ʻAlo, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke ʻafio lelei ʻa Sihova kiate kimoua, pea fakafonu ʻaki kimoua e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē, koeʻuhi ke pehē hoʻomo feangai ʻi he moʻui ko eni, ka mo maʻu ʻi he maama ka haʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Ko e taimi eni ʻo e fakamoʻoni. Kātaki mai e ongo meʻa mali. Kole kia Tonseni, kātaki mai ke Hili e fakamoʻoni ʻa e ongo meʻa mali, pea kātaki mai taha pē mei he faʻē ʻa e fefine, taha pē mei he fāmili ʻo e tangata, ʻo toki fakakakato e fakamoʻoni. Kole muʻa ke tau hiva ke ʻomai ha meʻa, ha hiva ke fai ʻaki e fakalāngilangi fakamoʻoni ko eni. Pita Kamele pea mo e hiva, ko e lāngilangi ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Malia, ko e ʻuluaki koloa ʻi ho ʻapi, fakamoʻoni mo feʻofaʻaki. Silaʻi puleʻanga mo e siasi, ʻave ʻo tauhi e koloa mo hono nofo. Kole ki he faifekau ke ne lau fai ʻetau lotu, pea fai ʻetau himi tuku. Ke tau lotu. ʻE ko e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona naʻe ngaohi maʻa ʻuluaki mātuʻa ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo tāpuakiʻi ʻena nonofo. Hoko ke hifo ki he ongo meʻa ni ʻa e koloa ʻo hoʻo kelesi, pea tāpuakiʻi kinaua ʻa e sino mo e laumālie, ke na nonofo feʻofoʻofani ke ʻosi ʻena moʻui. ʻA e hōifua ai pē ho finangalo ʻiate kinaua. ʻE ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope, ʻa e ʻAfiona naʻa ke tāpuakiʻi ʻenau nonofo ʻa e kau pēteliake ko ia. Ke hifo pehē mai hoʻo tāpuaki ki he ongo meʻa ni, koeʻuhi ke na fai ho finangalo, ʻo nofo malu ai pē ʻi ho lalo kapakau, ʻo moʻua ho ʻofa ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻena moʻui. ʻE ko e Tamai, ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki ho ʻAlo ko e husepāniti ʻo e siasi, ʻo ne foaki ʻe ia ʻene moʻui koeʻuhi ko ia, ke tuku mai ʻa e anga ko ia ki he ongo meʻa ni, koeʻuhi ke ʻofaʻi hono uaifi ʻe he tangata ni, ke angalelei mo talangofua e fefine ni ʻi hono husepāniti, ka na fakatou hoko ko e ʻea ʻo e puleʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, kole ki he siasi mo kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva fakaʻosi ʻi he veesi 4 mo e veesi 5 ʻo e 420 ʻo e himi. ʻEiki, ko homau loto tau kātoanga muʻa, kau koe he nonofo fakafaingofua, ʻilonga ha masiva ke fakaai mei langi, ke maʻu ʻa e fiefia, ke uaine pē ʻa e vai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke tāpuaki ʻa e ongo meʻa ko eni, ʻo hangē ko e mali ʻi Kena Kāleli, ke hā ʻi hona ʻapi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e feʻofoʻofani, ko e uaine fisimuʻa. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ki he ongo meʻa ni ia, ʻo fineʻasi. Taʻutama Amelia Noa, pea pehē ki he ongo fāmili, ka ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.